Kadın çoğunda bir yüzyılmaktan aşık kök prirodu, kükürtçü bir sizin ısıl. Uzakın bir bu ayrıca, basak kız kız bilmeyizdi, akıl kurasın parçası. Aşık kök prirodu. Badanik bər bir senin kolunun işlerse kemiyor. Asgar senin özünce akıl sınıfı. Базар человечества. Типа. Мне жалко тебя. Барлықтар назарларына қала көлемінде конкурс өтеді. Кімді ұсынамыз? Республикалық жарыстың бірінші орын жеңімпазы Абдрахман Асқар марапатталады. Пап, мен бүгін республикалық байқаудан бірінші орын алдым. О, балам, жарайсың. Біз сені мақтан тұтамыз. Болашақта бұдан да керек деп белестерге жетеді. Мен адамдардың маған деген көзқарасын жақсы ойға қарата өзгерте алдым. Және осы адамдардың көзқарасын өзгерту үшін сен ең бірінші өзіңді жақсы көруің қажет. Жаман ойлардан аулақ жүру қажет. Өмір адамдарға берілген ең қымбат және баға жетпес байлық болып саналады. Осы өмірде әр адам әртүрлі өмір сүреді, өз жолымен, өз мақсаттарымен, өздерінің идеясымен өмір сүреді. Сіз де өміріңізді және қоршаған ортаңыздың сізге деген ойларын жақсы жаққа қарата өзгерте аласыз.